Şümkentte aslan ışınğan balların tamak ışken ıdıstarının ışık tayaqşalarının bakteriyaları tabıldı. Eserinizde salı kettik, ötken aptada Respublikalıq Olimpiadağa qatısqan oquşulardın ışınde 14 bala tamaktan ulanıp, auruxanağa tüsken boladın. Alayda sanitar dərgerler balların naqtı qanday aslan jäne qay jerde ulanğanın dälildey almay otırım. Ötken oquşularğa 3 mezgil tamak hazırlagan kasıpker erijege bağınbay sol günkü tamaktan eş närse qaldırmay tögüp tastağan. Zaŋ boyunşa onun az ғана бөлігі бір тәулікке дейін сақталуы тиіс болатын. Ең сорақысы білім сайысын ұйымдастырғандар оқушылардың тамақтану бойынша санитарлық-эпидемиологиялық бақылау департаментінен рұқсат алмаған. Ол мекемеге қатысты қазір біз шара көре алмаймыз. Әкімшілік шара, себебі қазір мына кәсіпкерлік кодексіне өзгерістер енгізуіне байланысты. Бұл жағдайда біз мына жоспарланған іс тексеру аша алмаймыз. Бірақ осы кәсіпкердің қызметінде мынау қылмыстық бар жоқтығы жөнінде ауданды полиция басқармасына хат жолданды. Астан уланып ауруханаға түскен оқушылардың барлығы өткен аптаның аяғында үйлеріне қайтты, ал шешек шыққан шығыс қазақстандық бір оқушы емін жалғастырып жатыр.